Pertama, ayam yang sakit dikorok terlebih dahulu tenggorokannya sampai benar-benar bersih. Jangan lupa untuk membersihkan sisa lendir pada mulut ayam. Kedua, berikan 1 buah belimbing wuluh yang sudah ditekan-tekan sedikit pada ayam yang ngorok atau batuk. Ketiga, berikan 1 kali sehari setiap pagi dan ulangi 2-3 hari atau sampai ayam sembuh.